Punika nunggalin pikayunan ring Ida Sang Hyang Widi. Ketika nunggil pikayun ke Sang Hyang Widi, dija linggih Idane, driki ring pelinggih. Sementara pelinggih itu buatan manusia, sing buatan Betara. Jadi kengken ban pelinggih itu pang dadi buatan Betara, gitu kan. Yen kala ngawit karya mamungkah awal ngenteg linggih, mangkin niki karya nubung pada. Tapi wen sapunika duaning pelinggih pura sampun saking suwe mrajane puniki. Yen keturang mangkin setrum akinya sudah berkurang, ni sehingga dak kuat yang menerima, mangkin dicas ulang gitu artinya niki. Aki suak niki mangkin cas baterainya malih. Sehingga bisa menerima. Duaning Ida Batara nak ten driki malinggih, nak drika malinggih berdua. Di sunya loka. Karena Ida pesawat televisi, riki pesawat televisi niki. Nggih. Nggih. Men setrum sing kuat, sistem panggih riki. Niki kita kuatkan. Kuatan anune niki, setrum. Maka kuat setrumnya dari mana? Niki kabaos raga mupuk pedagingan. Kita tarik beliau arat kawéntenan Sang Hyang Widi sané mangga suci, langit duwé pamekas, leluhur duwé ring wargi-wargi pasek. Mangda sira sida ngicén napi kekuatan power yang telah mangkin niki dinyetel pang terang. Nggih, patutné punapi pamarginya satunggil 33 maksimal 30 tiban niki. 33 tiban patutné suba ngenteg linggih, patutné beliwat, be 10 tahun, be waktu niki be sangat enduk baterai niki. Enduk gati baterai niki, 10 tahun sudah lewat. Oke, berarti ada tenggang waktu, pastika sampun niki ya desa karya. Nubung pedagingan sulung punika pastika punapi pailehe dumun. Jadi upacara puniki, upacara puniki wantah napi? Yen kadi basa mangkin pengharapan, pengabdi. Mangda Ida Betara malinggih driki raris ngicén kasuecanan ring iraga makasami, iraga manggih rahayu. Teng sapunika. Wénten ri sajeroning manggih rahayu, duaning raga di Bali agama nika madasar antuk sastra, geguat-geguat niki anggén. Nika awanan tatwa madaging, susila madaging, upacara madaging. Napi tatwane? Nadosang jagate puniki linggih Ida Betara kadi maksud menjadikan pelinggih niki swargan. Kata suar puniki wantah artosne terang, galang, ga, pamargi, pamargi sane terang. Yen sampun pamargine terang, iraga ten jaga kaantuk cokore makaplug sing tak kegalang to. Niki membuat galang. Galang dija niki? Tan galang di penyingakan. Tan galang di waduk, tan galang di kayun, galang ring niskala yen sampun nis puniki ngicen raga penerangan. Di sumber wiwitan kauripan iraga puniki. Ya. Antuk punika ri sajeroning nangun swarga tetiga pailehe tapa yadnya kerti. Agastya Parwa maosang kalingannya tiga ikang karya amuhara swarga, ada telu pidabda lamun dot iraga ngae swargan. Tapa. Kadi waos wau nika napa? Ngeret indria. Sing dadi ngaba waduk neang-aeng mriki. Memedih niki kontestasi makacak pinggang niku. Oh, nira. Ya sing adane sing pragat gaene, didiane pang pragat gae mu. Kalen aja makejang. Pastika ampun wénten merasa jadi paling pahlawan. Nah, lingsir kan nggak pernah merasa dari pahlawan. Tapi wén sapunika, tadi mangkin pun, didi andar wacana sing ada ningahan sing buduh. Makanya hubungan kita saling membutuhkan. Iraga nyaratang kawéntenan anak tios niki, ini penting. Nilai kemanusiaan terletak bagaimana dia berharga di tengah-tengah masyarakat. Mangten iraga dados sampah dadi lulu masyarakat. Antuk punika, tapa pengendalian niki penting. Sing ada luwih mangku, lebih posisinya lebih tinggi, lebih mulia. Ning ngalih yéh, ngalih di kayahan, ngalih yéh mriki lebih rendah, jeg dengkak-dengkik nata. Pateh cara raga, masa sirah lebih mulia? Niki sirah lebih mulia kan silit té. Coba silit té ambeien nak pusing mesti. Negak sing nyidang to. Jadi napi dan? Walaupun barang tidak kelihatan to. Makanya di Banten ni sing ja langsar bé céléng, kata sing anggap tongai bebutan kayang bol céléng katur. Oh, dua kita tukang nggih gitu. Ampun, ya? Ampun, bayangkan kalau bol céléng apa sing pesu nang bolé. Niki sampun raga mayadnya bahwa niki bersama-sama membentuk tapa. Kerti, kerti ini kan apa? Paleman ring hayu. Mari kita membangun perbuatan yang terpuji. Ya. Yén kapadados antuk yén suba raga manut ring sesanan, encén madan terpuji. Setiap iraga sabilang iraga mayasa kerti riki di pura polih pangajum. Sing kita manajum gitu kan. Mangda nika kén krimik anggo kén nyamané mriki, kena iraga magaé makrimik terus, bah iya mai ke paling aéng, kita jenengné pada biasa orang aéng. Kan beda kita bahasa di Badung, wih aéng san ya pada gobane ganteng kok aéng gitu. Kéngkén patuté ikhlas iragané madan lascarya. Pateh kita kadi semangat iraga menuju ke belakang. Ketika kita makan enak, ke belakang enak, enak membuang itu dah yang ikhlas. Kalau pepesan iraga mun suba merasa pendrebén iraga, merasa maji, idéha, tunasa, kén timpal, kén nyama ajak makejang, makejang sing ikhlas. Nggih. Kala élingan icén patut ikhlasang gitu. Nah, istri sering masaudan. Kalau istri kita diminta, ya jangan dikasih, itu bas lebihan ikhlas. Barang yang memang masuk dalam kategori dipilih bersama, urusan. Nika wah, ayua sira angalem dreweya sing dadi raga sayang kén padrewean yén suba barang punika saratanga gati kadi munyi Karangasem anggén sarana upacara. Nggih. Masih raga ngelah pitik, cuma kebetulan nggih segahan agung komisi penyambelihan harus order penekang aja pitik. Yén bila perlu yén ngelah bébék mula dini, yén mula liu ngelah sumbangan kan ini do medagang ke pura. Punika inilah dia. Yadnya ini keikhlasan. Ya. Duaning ring jagat punika nénten kekal. Duaning raga hidup berumah tangga ngincap grehasta, maka keikhlasan itu menjadi sangat sulit. Karena napi, ketika kita hidup grehasta, nak raga mengikatkan diri dengan pasangan kita, dengan anak kita, dengan saudara kita. Nggih. Niki keikhlasan niki modal pokok. Mungkin jegedén yadnya yang pun tan ikhlas, tan manggih napi-napi. Ya. Niki awinan keikhlasan itu akan membuka apa yang kita miliki, niki. Padrebén iraga, saya udah sing ada ngelah napi. Ikang wibawa tan wawa kang mati, terus napi padrebén iragané sareng sami karma, dok punika ngiring makerti. Katitiang menyarankan ring umat, sepanjang Anda masih diberikan hak oleh Tuhan memakai badan ini oleh rohnya, kapicang iraga Sang Hyang Atma kantun marupa angga sarira, tolong bangun kesempatan untuk berbuat kebajikan. Kawan ring sareng saya, Kak Bos. Nggih. Apa niki yang dadi uang utama juga ya, nimitaning mangkana wenang ya tumulung ring awakne saking sangsara maka sedana ikang suba karma. Iraga nulungan padewekan iragane malarap antuk karma niku becik. Kita tidak pernah punya hak milik di dunia niki. Milik yang paling kekal riki ampun uningan riki yang upacara pelebon metunyal riki tan. Nggih. Oh, syukur metunyal nggih. Berarti milik api berarti riki. Tubuh ini kan milik api niki. Nggih. Niki akan tercatat niki. Maka antuk punika ring jejait nika kabaos wénten reka ngaé tetuasan nika penekéng tuas. Ke sastra maosang ikang jejaitan reringgitan sahananing katulusan kayun temayadnya sekaré pinaka peh pakayuné suci. Bungané ni kena suci niki. Pelawané pinaka langgengan kayun temayadnya. Pang langgeng pang ten iraga obah rumasat raga matapa. Duaning riyin nak tan mresidang raga kajake nilar nak sampun idup berumah tangga matapa sing tan ngurus cening-cening aja makanya iki karyanan raga yadnya. Dan elingang sampunang mayadnya ageng mari mengikuti kemampuan.